Atu caan ah Baibal ca nih a kan cawnpiakmi Khrihfa zumhnak he aa pehmi caan tawite chimnak caan ka ngeih caah tampi kaa lawm. Pathian sin zong kaa lawm. A rak ngaitu vialte nan cung zong kaa lawm. Pathian nih in thluachuah hna seh. Nihin atu caan i ruah ka duhmi cu i ruah sila tiah ka timi chim zong kaa timhmi cu a si tiah cun nifatin kan nunnak ah hin thianhlim kan hau ti Khrihfami nih kan zumh. Leviticus a ngan 19 chung zongah Pathian nih zei dah ti ahcun an kotu hna Pathian Pathian cu ka thiang nannih zong thiang ve u ti si. Bawi Jesuh Khrih nih mah te ngan panga a chim rihmi cu nan pa cu a tling mi tling a si nannih zong tling ve u ti si. Le cucaah cun thiannak in mitling si ding hi Baibal ca nih a kan cawnpiak. Thian cu har ngai, tlin zong a har ngai. Mah cucu atu caan tlawmte van chim ka duhmi cu zeitindah thiannak lam hi kan kal khawh lai? Cun zei nih dah a kan thurh bik? Khrihfa nunnak kan zei nih dah a kan thur thurter bik? Zeitin dah kan thian lai ti hna ruah ngai a hau. Ka chim cangmi kha kan lung chungah thurnak in a khat i mi thah le mi ziar ngeih le mi thil va sir nupa sual tuah duhnak thil thalo vialte kan lung chungah chuak ti ka chim cang. Atu ka van pe rih duhmi zei a si ti ahcun atu chan ahcun America hrimhrim ahcun ca ka relnak ah zei nih dah mi a thurhna bik hna ti ahcun zei ah dah caan tam bik an hman ti a si. Mah cu caan an tam bik an hmanmi cu an tam, a tam, tampi an ṭial ka relmi cu tuchan ahcun ve internet ah rai pornography khi mi tampi nih an zoh caan tampi kan hmang an ti. Pornography cu a si. Pornography cu video in a si i mah cucu minung sualnak, nupa sualnak a phunphun an piah i mah khakha vei a leng ngai i internet ah vei Facebook YouTube a phunphun an tuai mi tampi nih caan an hmang ma khan zoh ti si le mi ziaza a hrawktu ngai cu mak kha si ti an rel ca ka rel mi a ti mi zei a si tiah cun mah khi zoh ah khin Buaktlak in kan tuah si ahcun minung 100 chungah 30 nih an zoh peng ti si. Pa he nu he caan zong tampi an hmang ti si. Mah cu pornography cu video in zoh khawhmi cu aho paoh nih zoh khawh ding in an tuah fawn caah vei order in na zoh lai lo kan i ti kho fawn lo i i chimhnak le i cawnpiaknak le advice i peknak lawng lawng hrial khawh ding khi rak si fawn i le mah kha pornography a zohmi hna kha an tinak ah nu hna nih ca cun an ti nupa sualnak ca i ralrinnak an neihmi vialte kha mah cu pornography nih cun a hrawh ti si nu caah. Le pa caah cun zeidah a chuak hoi ti ahcun an zoh peng caah nu paoh vialte khi sualpi awk thilri tluk ah mi pa, mi pa paoh nih an zoh an ti. For men, women are sexual objects an ti. Va sualpi awk men thilri tluk kan nu khi an zoh ti si. Dawt awk le upat awk le ṭihzah awk le hmaizah awk thil minung ah ruat ti loin va sualpi awk thilri men ah khin an zoh. Pornography tam tuk an zoh caah ti si. Le cucaah cun nunnak a thurtertu tampi um hmanh sehla fir le thah duh le sual duhnak le thangchiatnak le tampi um hmanh sehla atu chan ahcun kan mit hrimhrim in sualnak tam tuk video chung kan hmuh kho hoi. Mah khan i khan thin la a thurter ngai ti si ka relnak ah. Le cucaah cun. zeitindah Khrihfami nih nifatin te kan nunnak ah lettuh in pumpak in kan nunnak a thianhlim lai ti kha van chim ka duh. Le zeitin dah kan thianhlim lai ti ahcun ka chim cangmi Pathian nih kan nunnak a kan thlen i sual kan i ngaichih i a kan ngaihthiam tiah kan ruah i thlarau kan sinah rian a ṭuan i a kan dawtu Pathian a um Jesuh kan caah a thi ti atu chan holh cu kan pian thar i mah kha bantuk kan ti hnu ah khan pornography te hna ka zoh duh si ti lo. A rawk, a ṭha, a chia lomi vialte kha hrial kan i tim. Mah cuti kan hrial khawh a thianghlim i kan nun tikah khan hnangam daihnak kan hmuh. Kan hna ngam, kan hna dai, kan i din, kan it kho, kan ka a thaw, kan nunnak a nuam tuk in kan theih. Mah kha hrialnak lam pakhat cu si. A dang pakhat cu holh vei atu chan holh in van chim ning law kan Lai holh ahcun hnuchit ti a um hnuchit hnuchit ti ahcun zei na si ti ahcun vawlei thilri hna kha na hmailei hoih hlah na hnulei chit ti si le kei hi 1950 69 ah BA ka ong i 1959 60 BA ka ong i ka on ka hin Pathian rian ṭuantu an um lo BA ong cin Pathian rian ṭuantu an um lo le Pathian rian ka ṭuan lai pastor si ka duh ka ti tikah an ka ti tawnmi zei a si ti ahcun thil pahnih pakhat cu Hre Kio cu BA ka on pastor ka ṭuan lai hei ti ve a sau a rau lai lo kir te ko lai an ka ti pakhat pahnihnak an ka timi zei a si ti ahcun Zeicahdah na hawikom bantukin vuanthok na ṭuan lo, zipeng na ṭuan lo? Vuanthok le zipeng le mangki ṭuan pah zong cu Pathian rian ṭuan khawh awk si ko cu ta. Full time pastor na ṭuan hau ṭung lo an ka ti tawn. Le sihmanhsehlaw kei cu Pathian nih a ka auh ca pastor ṭuan rian ṭuan dingin a ka auh tiah ka ruah ca ka ṭuan. Le a ka auh ti ka ruah caah a hlan i ka rak duhmi thil vialte kha ka duh kho ti lo. Pornography ti te hna ka zei dah si ti hmanh ka thei tuk lo. Mah khakha ka thianhlim caah si lo Pathian nih a ka auh caah si te ka ruat. Khrihfa vialte hi Greek holh ahcun Khrihfabu timi ecclesia ti si kaw Pathian nih kawhmi hna ti dawh ka si cu. Khrihfabu zumtu Khrihfabu hi Pathian kawhmi kan si. Jesuh Khrih aw in a kan zaangfahnak aw in a kan a kan kawh. Calvary tlang i a thih a aunak in a kan kawh. Thlarau a kan pek a kan kawh. Khrihfa kan si. Le Lusei holh nih khin Khrihfabu timi zei ti dah ti kawhhran an ti. A ṭha tiah ka ruah. A hran te um dingin kawhmi an si tinak si Khrihfabu cu. Cucaah kannih Khrihfabu zong hi lawkihmi vawleimi lakah a pornography le dang sualnak lak i cawh phot ding kan si lo. A dang tein Pathian nih a dang te um dingin a kan kawhmi kan si. A kan auhmi kan si. Auhmi kan si caah a kan autu nih a kan fialmi kha ṭuan a hau. Na fa khi na auh si ahcun kha ra na ti na auh tikah zeidah tuahter na duh? Rawl kan ei lai na ti duh maw? I kholh cang na ti lai maw? Na hnipuan i thleng na ti lai maw? Dawr ah va kal ta na ti lai maw? Motor va mawng ta na ti lai maw? Pakhatkhat na fial duh tikah na auh, na kawh. Fialmi um loin na kawh bal set lai lo. Cu bantukin Khrihfami cu Pathian nih a kan kawh kan ti cakah ta fialmi a kan ngei. Mah hi ṭuan a kan timi a um. Na cucaah Khrihfa vialte hi kawhhran, a hran te um dingin kawh, amah nih a kan kawhmi rian ṭuan dingin a kan fial caah a kan kawh. Mah caah cun vawlei hi hnuchit kan hau. Pathian hi hmaihoih kan hau, vawlei hi hnuchit a hau. Cu lo ahcun vawlei kan zoh peng, vawlei kan hoih peng, vawlei rian kan ṭuan peng, pornography kan zoh peng, a ṭha lo ti kan hngaihmi kan kal hnawh peng, kan tuah peng a si ahcun kawhhran kan si kho lai lo. A hran te um dingin Pathian nih a kan auh cang ti kan i fiang lo tinak si. Cucaah vawlei hnu chit timi a herh ngaingaimi si. Kan mino hna nih praise and worship an sak tawnmi pakhat cu Vailam ka hmai ah vawlei ka hnu ah an ti tawn zir ka ti. The cross before me, the world behind me an ti tawn mi an sak mi ma. Mah kha kha kan mino hna lawng si mi paoh nih kan sak tikah a si ngai kan sakmi bantuk in nung a si. Jesuh Khrih a cross vailamtah cu ka hmai a chiah peng vawlei thilri ka hnu le chiah peng. Mah cun mino nih an sak rihmi cu ka kir lai lo. A sullam vawlei ka kir hnawh ti lai lo. Ka zoh lo awk si, ka hnu ka chit, za seh ka ti cangmi si, kan timi si. Mah kha kha Khrihfami nih kan thianhlimnak ding a biapi ngaimi si. Mah cucun a pahnihnak cu vawlei vawlei kan hnu kan chit. A pahnihnak zei a si tiah cun Bawi Jesuh Khrih muihmel kan hmuhmi, a rianṭuanmi kan hmuhmi, a kan cawnpiakmi kan zoh peng tikah khin vawlei thilri sual duhnak hna duhsah tein kan philh, kan kaltak, kan ruat ti lo duhsah tein. 1956 and 60 tiang Rangoon University ah sianginn ka kai, college ka kai. Mah cu ahcun American siangbawi te nih an kan chimhmi hla cu pei Mirang holh in "Turn your eyes upon Jesus. Look full into his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace," ti a um. Mah cucu Lai holh in ka van leh zei ka ti dah tiah cun khuaruahhar a simi Jesuh Khrih min hmai kha dengteo ten zoh law amah dawtnak le zaangfahnak ceunak ruangah vawlei thilri vialte a sunlawinak le vialte hi duhsah tein an ziam diahmah ko lai ti khi si. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zoh peng hi a biapi ngaite. A mithmai zoh peng, a kan cawnpiakmi ruah peng, amah hla zong sak peng hi Bawi Jesuh Khrih hmai kan zoh bantuk khi si. Mah khakha khuazei lei dah na zoh, khuazei lei dah na nun, caan tampi zeidah na hman tiah khan pornography hna ah, vawlei thilri hna ah nan nunnak hmang loin ruat loin Jesuh Khrih le a kan cawnpiakmi aa dawhnak a sunlawinak hna tam deuh kan ruah, kan ceih, kan sak, kan cam tikah cun khan nih khan vawlei thilri cu duhsah tein a ziamhter ko lai ti si. Mah cucu the direction of your life ti khawh a si. Khuazei le na hoih na nunnak hi vawlei thilri ah na hoih, vawlei thilri lei ma na hoih, Jesuh hmai lei na hoih ti kha biapi taktak mi si. Le cucaah cun kan thianhlimnak caah hin pakhatnak kha vawlei vawlei hi kan hnulei chit u sih. Pahnihnak cu Jesuh Khrih mithmai zoh u sih. Cun pathumnak cu a kan ngeitu, a kan dawtu, kan ca a thimi pa he hin communication i bia chawn pah lengmang u sih. Communication mirang nih an ti i biak chawnh. Tu lio in chungkhar a rawk ngaimi zei ruang dah ti ahcun there is no communication between us an ti ṭheo. Kan nupa he dawh kan i chawn lo cu rian kan ṭuan veve, caan zong kan ngei lo. Kan fale thil ṭuan ti kan caan kan nei lo, kanmah nupa pahnih kan i bia setsai bal lo ti kha. Mah khakha a ṭha lo taktak mi si. Communication a um lonak ahcun innchungkhar cu a rawk ko lai. Cu bantukin an ngeitu na ca a thimi pa an dawtu na Bawipa na Pathian he khan thlacamnak in communication i pekchawnh. Bible relnak in i biakchawnh. Cun hlasaknak zong khi Bawipa he kan i biakchawnh caan a si kho ko. Hla sak khi kei ka cah hna cun a sunglawi tuk ah ti ka ruat. Veikhat veihnih cu biakinn i kaa pumh ah khin phungchim an chim, hla ṭha tein sak si ahcun an phungchimmi nakin an hlasakmi nih khin ka thinlung a ka suk deuh ṭheo. A ṭha tuk ka ti ṭheo. Voikhat voihnih cu hla ṭha te an sak ahcun a za ko phungchim a hau ti lo ka ti caan hna um. Le cucaah cun Pathian he kan i biakchawnh communication kha thlacamnak in, Bible relnak in, hlasaknak in Pathian bia an chimmi kan ngaihnak hna, hla an sakmi kan ngaihnak hna khi Pathian he kan i chawnh khawhnak si ko. Le cucaah cun Khrihfabu kan thianhlimnak ding caah hin Pathian nih a kan thlen. Chanthar holh cun kan piangthar kan ti. Mah kha kan thar hnu ah khan vawlei hi hnu chi te siu. Bawi Jesuh Khrih mithmai zoh peng u siu. Kan Pa Pathian he i bia chawn peng u siu. Mah cucun kan thianghlim ko lai. Duhsah tein kan thianghlim ko lai. Ei a rak ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh ka lawm.